Sikwiziko loqeqesho libizwa ngowesakuba ikumkani yesizwe samaXhosa ukumkani uYintsa iKing Yintsa TVET College ke leyo ezinze apha kwidolophu yaseDutywa kumasipala waseMbashe. Kumkani uYintsa uyakhumbula ke into yobana wephethe isizwe samaXhosa kusukela ngonyaka ka-1820 uya kutsho ngonyaka ka-1835 ngethuba ke ekhothama cabukuhle kumlambo inqabarha ezandleni zabemi bakwela lizwe laseBritane. Namhlanje ke njengoko ke inyanga le kubhiyozela inyanga yamafa kunye namagugu indlu kanye icebe yenkosi kweli phondo leMpuma Kapa ibambe ke namhlanje umsitho osisifundo ngobomi kwakunye nembali kakumkani uYintsa kwakunye ke nesikhokhelo sakhe. Uvabanzi ke sawuthi sikhwebe engusihlalo wendlu yenkosi kwiphondo leMpuma Kapa unkosi uGwebi Nqele kaGwadiso sincokule naye. Mhlekazi masikubulise sikwamkele eMpuma Kapa TV. Ndiyabulisa msasazi, ndibulisa nakubemi bonke bele phondo eli. Ucinga uba mhlekazi ubomi okanye ke imbali ngobukumkani bamaXhosa masithi nobe ikumkani zonke zephondo kunjalo nje ilwazi lwayo liyafikelela kangakanani na ebantwini? Ndicinga uba kufanele njengendlu yenkosi siqinisekise uba ngaba kukho abantu ungaba ulwazi alufikeleli, siqinisekise uba luyafikelela sizokwazi ke ngoku ukuthi xa sikuphendula sithi lufikelela kangaka ulwazi lwazo inkosi. Kodwa ke siyayazi into okokubana abantu bonke abamileyo apha kweli phondo bayayazi into yobana eli phondo ubunintsi balo liphantsi kobukhosi, so bayazazi iinkosi zabo. Ingakanani indima eniyidlalayo nina niyindlu yenkosi ukuqinisekisa into yobana imbali yaziwe, bangazazi ikumkani bazazi iinkosi ezikhoyo ngoku kodwa imbali nomnombo wesizwe samaXhosa nesizwe zonke ezikhoyo kweli phondo? Msasazi, njengoba selapha njengoku ngamanye amagxathu okokubana siqinisekise uba le mbali iyaziwa. Indlu yenkosi ke inalo olo xanduva, sikhondoza kwiindawo zonke into yokubana masiphiwe amandla ngokuncediswa ngezinto ezizawuzenza into okokubana sikwazi ukuzenza zonke ezi nquleqo ozawuthi ngesingesi ezi programs zenza into okokubana amagama eenkosi nembali zakhona ahlale esemilonyeni yabantu ukwenzela uba lingacimi igama lobukhosi kwezo ndawo ubukhosi bukhona kuzo nakwilizwe ngobubanzi. Abantu abakhoyo apha ngaphakathi iholo aligcwelanga, ingaba uxolile indlela abaphume ngayo? Kudla ngokuthiwa many are called but few are chosen. Uhamba nequality ixesha elinintsi ezintweni. Andinasikhalazo ngobana kungagcwelanga ngoba umcimbi usekhona nangomso. Uthi into xa niyenza kukho isiqalo, and then ke njengoba niye niqhuba kuye kuvakala aba balapha ngaphakathi uba ngaba mhlawumbi uba ubonakele into yoba ingathi abonelanga kunoba besifuna, siqinisekile into okokubana into abayivileyo apha bazawuphuma bayithethe kwabanye. Ngomso bazawube benomdla bonke into yobana bafuna ukuyiva ngoba ithetha ngobuntu babo ngembali yabo. Sibonile khona abantwana besikolo bona ingaba mhlawumbi kubaluleke kangakanani na ukuba kubo bayifumane olu lwazi besebancinci bakhule nalo? Msasazi, ibaluleke kakhulu loo nto. Kanye kanye ke sikholwa into okokubana izinto ezinje ziphembelelwe kanye kumlisela lo nomthinjana. Ndidla ngokwenza umzekelo ndithi uyalibona elaa phondo laKwaZulu Natal, unkosi uMangosuthu waqinisekisa ephethe into yobana ezikolweni alipheli igama lobukhosi, ayipheli into yamasiko nezithethe. Yiyo ke le nto uzawuva nangoku nakusoloko kungathi kukho into ebhetele pha, kanti ke kuyafana konke nalapha ke ngoba kweli cala ixesha elininzi sibe nokruthwakruthwano kakhulu nabelungu. Iimfazwe ezina zogonyamelo kweli lizwe ziqale apha e-Eastern Cape. Yiyo ke ngoku le nto siqokelela yonke ngoku ingceba ezento ebibunjiwe yaqhekezwa sithi masihambe nayo siyenze ibe yiyo. Ziziqalelo ke ezina ke sihamba nayo nakwezinye iinkosi njalo njalo sizawuba nazo ezi memorial lectures ngoba ayingoKing Yintsa kuphela, zizo zonke zikhona izikumkani neenkosi ezaye zathatha inxaxheba kakhulu ekulweleni eli lizwe.
Mhlekazi, masibulele kakhulu ngexesha lakho. Ndiyabulela msasazi. Lowo ke mphulaphula kanye mbukeli apho ekhaya nguNkosi uGwebinqele Kwadiso, ngusihlalo wendlu yenkosi kwiphondo leMpuma Kapa, ethetha nathi ke malunga nomsitho abawubambileyo namhlanje, apho ke kukho isifundo ngobomi bekumkani yesizwe samaXhosa ngasekhoyo, ukumkani uYintsa. Esithi ke sisiqalo esi abazuphelela apha bazawuqinisekisa into yobana baya kwindawo zonke benze izifundo ezilohlobo khona ukuze abantu bafikelele kulwazi lwembali nomnombo wekumkani zonke zeliphondo leMpuma Koloni. Esithi ke kubalulekile nento yobana aba bancinci ngakumbi balufunxe ulwazi, bathi bekhula bakhule nalo, nabo ke bakhona namhlanje ngethemba lokubana bazoluhambisa ulwazi olo malunga nendima yathi yadlala ngokumkani uYintsa ekulweleni inkululeko yesisizwe.